Во время летних каникул для многих родителей встает вопрос, куда же отправить своих детей, чем их увлечь, чтобы дети не слонялись целыми днями без дела. В поселке Первомайское общими усилиями решили эту проблему, организовав в мечети поселка детский лагерь, который стартовал 10 августа. Bu bek yahşı şey. Ne degende, balalar anda-mında yürmey birinciden. Ekinciden, bir-birlerine alışa, öz tilinde laf ete. Bu yerda qartlardan, nelerden körip yahşı şeyler öğrene. Babalardan, dedelerden qalğan şeylerni episini öğrenip şu yerde yüre. Mında episi bir bolıp, oynap, külüşip, mına yaqın arada mında ne, ploşçadka yatır futbolnıy. Ondan başqa, başqa dersler de ötkezeler olman. Şonıñ içün o bolayatqan şey bek yahşı. Onda etken balaların bir lager etip, er rayonda, er köyde imkân bolsa, bek yahşı şeyler olar edi. Ne degende, bizim balalarımız aldınğa yürer edi, birleşer edi, bir-birine yaqınlaşar edi. На протяжении 10 дней дети школьного возраста посещали лагерь. Ежедневно с 9 утра до 2 дня преподаватели исламских наук при Духовном управлении мусульман Крыма, супруги Ваид и Эльвина Беляловы и имам мечети Алим Небиев проводили для детей уроки чтения Корана, знакомили их с основами ислама и рассказывали интересные истории из жизнеописания пророка. Мне нравится мечеть, потому что мы вместе с мальчиками и девочками играем в выбивало, всякие игры. С мальчиками мы играем в футбол, устраиваем всякие конкурсы. Мне нравится ходить в мечеть, потому что мы тут занимаемся, играем. Мне нравятся учителя, Эльвина oca, Алим oca, Ваит oca и Сервер oca. Они нам объясняют, рассказывают истории. Я тут нашла много друзей, мы делаем намаз. Однако, кроме религиозных знаний, для детей были организованы интеллектуальные игры и викторины, интересные конкурсы и игры на свежем воздухе. Мальчики с удовольствием играли в футбол, а девочки учились делать свои первые стежки и вышивали различные изделия. Для развития мелкой моторики рук для детей проводились уроки оригами. Превращая листы бумаги в маленькие произведения искусства, они радовались каждому своему творению. А занятия по лепке букв из теста помогли им закрепить полученные знания арабского алфавита – элифбе. Biz bu 10 kün içinde bizde 27 dane bala qatnay lagerimizge. Ve bu 10 kün içinde yani balalar pek çoq begeneler, yani çoq şeyler ögreneler, vaqıtları boş keçmesin diye biz onlara din tarafından derslerimiz alıp baramız. Ve daa din derslerden ğayrı daa başqa dersler meselâ alıp baramız. Soñra meselâ biz medpersonalnı da çağırdıq, onlara meselâ birinci kak pervıy pomoşç okazat dep balalara onı ögrettiler. Balalar pek begeneyler, çoq istekleri yani pek çoq, daa qatnamaya isteyler ve inşallah biz bu lagerden soñra derslerimizni devam etecemiz. После уроков и игр для детей организовывался сладкий стол, ну а после чаепития совершался коллективный обеденный намаз. Имам мечети Алим Небиев ежедневно учил детей совершать намаз, и к концу недельного лагеря дети становились на молитву вместе со взрослыми прихожанами мечети. По словам председателя мусульманских религиозных общин Первомайского района Ваитоджа Белялова, местные жители и религиозная община поселка активно принимают участие в организации подобных мероприятий. Дети с большим интересом посещают мечеть, и с каждым годом их становится все больше и больше. Именно поэтому возникает желание создать им достойные условия для обучения. В будущем планируется построить на базе мечети небольшие оборудованные классы для обучения детей. Bu yılda isteymiz camide güzel, cıllı olsun ve inşallah kelecekte de bunda klassların, sınıfların yapmağa isteymiz. Buların epsin qapatmaq, em de foye olaraq, em de eki dane klassların yapmağa niyetimiz var. Ve cemaatman beraber öz küçükmen biz onı Yapıp olamamız ve ricamız var, bizim din arqadaşlarımızda kimde çare var olsa, bizge yardım vermek ve inşallah Allah sizden de razı olsun ve bizim kelecek balalarımızda da sizge çoq dua dua bildirecekler. По окончанию лагеря преподаватели организовали для детей экскурсионную поездку в Красные пещеры, Кызыл-Коба. Дети получили колоссальное удовольствие и море впечатлений. Biz keldik Qızıl Qobağa, men pek begendim. Mında pek güzel, pek dülber. По словам преподавателей, в течение учебного года занятия будут продолжаться по выходным, чтобы дети не утратили полученные знания. Хотелось бы отметить, что кроме приятного времяпровождения, дети получили религиозные знания и огромный опыт общения со своими сверстниками. Зенифе Вели, Телевер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма.